بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Имам БагӀави тафсир доьшуш хьадохьуш дара вай, тахана 17-гӀа дарс ю вай. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. ХӀокху аяташ тӀехь севцнийра вай. Кху тӀера, иншааллахӀ, Ӏайоьшур ю вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Оцу бану Исраилша Мусага аьлла-кх цара: «Ахьа дехахьа тхуна хьайн Деле, и бежанна, и урс хьакха дезаш долу бежан муха ду иза алий, и дийца алахьа тхуна», аьлла. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, аьлла: «إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك». АллахӀ Ӏазза ва Джалла и бежан ду баха, я дукха къений доцуш, я дукха доккха доцуш, я дукха жимий доцуш, юкъа барамехь шен хан йолуш. Шайна омар диннарг де аша аьлла. Омар дина-кх цаьрга Мусас, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цара аьлла, юха шайна и билгал дина доллушехь, юха-юха а доьгӀна, и дийца шайна бохуш, и муха дара и бежан, шаьш урс хьакха дезаш долу бежан муха ду, кхин а чӀогӀа тӀаьхьакхиа лууш, тӀаккха юха-юха хетта билбелла-кх уьш цуьнга. Ахьа дехахьа тхуна хьайн Деле, цуьнан бос хӀун бу алий. ТӀаккха цо, хӀоцунах АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира: «إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين». Баккъалла иза, барула можа, цхьа хаза бос болуш, бежан ду иза, шеца кхиэ долу кхин беснаш доцуш. ХӀокху аятангахьа فلذلك قوله تعالى, тӀаккха иштта цундела АллахӀан дош дара хьуна боху имам аль-БагӀавис, цул хьалхара аяташкахь дийцира-кх цо, оцу тӀаьхьарий бану Исраилша уьш юха-юха, кхин чӀогӀа хоьттуша, и бежан муха дара иза, цуьнан куц дийца бохуш, дукха гуттар чӀогӀа тӀаьхьабевлла хилла-кх уьш Мусан, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цундела цара элира боху: «قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي». أي ما صفتها, цуьнан куц дийцахьа тхуна аьлла. قال, Мусас элира: «إنه يقول», يعني فسأل الله تعالى فقال إنه، يعني أن الله تعالى يقول, то есть Мусас, Ӏалайхиссалам, хаьттара АллахӀига, Ӏазза ва Джалла, тӀаккха цо элира: «إنه», иза баккъалла, яъни АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, баха: «إنها بقرة لا فارض ولا بكر، أي لا كبيرة ولا صغيرة». Я дукха доккха бежан дац иза хенан, я дукха жима дац иза. «والفارض» бохуш дерг المسنة бохург ду, синна бохург шен, хан кхетта, шен хене даьлла бежан бохург ду-кх иза, я, масалан, стагана ала йиш ю и мусинна, шен хене ваьлларг. «التي لا تلد». ХӀокху меттехь лууш дерг, хӀара бежан хьокъехь дерг, «المسنة التي لا تلد». Яъни дехкаш доцуш долу бежан ду иза, доккха хилла. «يقال منه», цунах олу хьуна, «يقال منه فردت، تفرد فرودا» олий. «والبكر الفتاة الصغيرة». Цунах и миштера хьадаьлла фиӀлаш хьайолуш вара. «فردت» аьлла, кху муаннасе хьадалийна иза, делахь «فرد» бохуш дерг ду. «فرد تفرد فرودا» аьлча муха хир дара? ТӀаккха, амма бикр бохуш дерг кхузахь лууш долу «فردت تفرد» аьлла хир ду шуна цигахь. «فردت تفرد فرودا» аьлла. «والبكر الفتاة الصغيرة, жима йоӀ ю и, بكر, жима йоӀ ю иза. التي لم تلد قط, цкъа а доьзалхо вина воцуш йолу йоӀ стаг. وحذفت الهاء منهما للاختصاص بالإناث والحائض. ТӀаккха кху меттехь بكر аьлла, ша иза кхузахь юьйцуш ерг, йоӀ йолушехь, женский род йолушехь, цигара хӀоцунах, نعم، صغيرة، التي لم تلد قط، وحذفت الهاء منهما للاختصاص. ХӀа, и догахь долу хӀа хӀунда аьлла кхузахь цо? وحذفت الهاء منهما للاختصاص بالإناث والحائض. Оцунна и хӀа بكرا аьлла, оцунна тӀера хир ду-кх иза. بكرا аьлча муаннасангахь лаьа. حذفت الهاء منهما للاختصاص. Ша хӀокху меттехь кхунна ала лууш дерг хӀун ду? للاختصاص بالإناث كالحائض боху цо. ХӀокху меттехь хӀа хила дезаш, та хила дезаш дарий те бохуш ву со цунна. Муха дара хӀара? ХӀа, наам, хӀа ду. Дика ду, цига хьовсур ду вай. ХӀокху меттехь хьакхечу дерг хӀун ду, и муаннас хилийтар билгалдалархьама, тӀаьхьарий та марбутацани билгалдолуш ма дуй вайн, та марбутаца или яул макъсурацани. ТӀаккха кхузахь, масалана, и بكر аьлла, بكرة аьлла доцуш тӀехьа, я بكرة долу дера али саца ма дой, цундела аьлла хила мега кхузахь хӀа аьлла. Хьовсур ду, иншаалла. ТӀаккха иза بكر аьлла дӀадоьстучу хенахь, цунна и дош ша музаккар салим ма ду иза. Оцу кепара иза хӀунда аьлла боху, къаьсттина инасан лелош долу дера иза, женский родан лелош долу дера иза, كالحائض, масалан, хьаид да, зударшна бен лелош дац-кх иза. Ша цунна оцу дешан, и дош музаккар салим, мужской родехь, ша цунна и форма этого слова мужской родехь йолуш ша. عوان аьлча, وسط نصف, яъни юкъаметтахь бохург ду иза. Дукха доккха доцуш и бежан, я дукха жима доцуш, иштта юккъера барамехь шен хан йолуш. بين ذلك، أي بين السنين، يقال, оцу шерашкахь юкъаметтигахь хан кхетта бежан бохург ду иза. يقال: عونت المرأة تعوينا олу хьуна, إذا زادت على الثلاثين. عونت المرأة олуш ду, цунна 30 шарал и сов яьлча. ТӀаккха юкъаметтигара, зудчунна юкъаметтигара ханнан лоруш хир ду-кх иза. قال الأخفش, аьлла, العوان бохуш дерг, التي لم تلد قط, цкъа доьзалхо хилла йоцург ду боху иза. وقيل, кхечу цхьаболчара аьлла, العوان التي نتجت مرارا, тӀаккха маситтуза, نتجت аьлча, яъни маситтуза доьзалхо хилла йолу зуда бохург ду иза боху цо. Я, масалан, бежан дуьйцуш делахь, маситтуза дехкан долу бежан. وجمعها عون, عوان бохуш долу дешин жамӀ عون ду. فافعلوا ما تؤمرون من ذبح البقرة ولا تكثروا السؤال. Яъни аша шайна омра динарг кхочушде боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга, оцу бежанан урс хьакхарца и хеттарш дукха ца деш. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها. ТӀаккха قال ابن عباس боху: شديدة الصفرة, барул можа долуш ду и бежан аьлла. وقال قتادة аьлла, صاف аьлла, цӀена, яъни цӀена бежан ду иза аьлла. وقال الحسن аьлла, Ал-Хьасан ал-Басрис боху, الصفراء السوداء аьлла. الصفراء бохуш дерг кхузахь, السوداء Ӏаьржа бохург ду аьлла маьӀна даьккхина цо. ТӀаккха, والأول أصح, имам ал-БагӀавис дуьххьарлерга иза нийсох ду хьуна боху, барул можа ду иза алар. لأنه لا يقال أسود فاقع، إنما يقال أصفر فاقع. ХӀунда аьлча асвад Ӏаьржа бохуш долу дош царний فاقع аьлла лела ца до хьуна. Масалан, Ӏарбойший ду, вай ду-кх, масалан, шарула кӀай олу-кх вай цхьа хӀума, кӀай ю олучохь, я барула можа олу вай. ХӀинца и барула бохуш долу дош хуьлийла иза. Иза оцу къаьстана, оцу можа, оцу басанна бен лелош дац иза. Ӏарбойша иштта лелош шайн дош ду. Масалан, فاقع бохуш дерг иза можа бос буй, цунна царна бен лелош дош дац иза. Цундела боху имам аль-БагӀавис: لا يقال أسود فاقع ца олу хьуна боху, إنما يقال أصفر فاقع, барула можа аьлла. ТӀаккха وأسود حالك аьлла. Ӏаьржа, ахь, масалан, кӀарула Ӏаьржа олуш валахьа, أسود حالك аьлла эр ду. ТӀаккха, масалан, وأحمر قانئ аьлла. ЦӀарула цӀе. وأخضر ناضر аьлла. ТӀаккха, баьццара, муха хуьлу цунна? ЧӀогӀа баьццара боху ду-кх иза. وأبيض, أبيض бохуш долу дош царний, хӀокху меттахьа, بقق хила дезаш ду. ХӀокхахь я ду. وأبيض بقق аьлла хила дезаш ду. للمبالغة. То есть, шарула кӀай боху ду иза, للمبالغة, хьо ахь мубалагӀа еш оцу дашангахь. Можа аьлла бос бу, барула можа аьлла ахь мубалагӀа еш чохьа, иштта хӀара дешнаш леладо хьуна аьлла хьадалош ду цо. И للمبالغة аьллара цо, и ша мел долу дешнаш, яъни и бесаш дийца а дийцина, оцара царний олуш долу дош хьадалина, и дешнаш цара царний лелош ду хьуна, للمبالغة, хьо, и бос тӀех чӀогӀа хилар билгалдеш. МубалагӀа еш. تسر الناظرين аьлча, цуьнга хьаьжжина волу стага цунна, яъни, самукъадер долуш. إليها يعجبهم حسنها وصفاء لونها. ТӀаккха цуьнга хьаьжжина волу стага цунна и дукха хаза хилар, и дукха цуьнга тамаш бойтар болуш. ТӀаккха иштта, цунна цӀена бос буй цунна, صفاء لونها. Цунна и цӀена барула можа, и бос. Иштта и дукха хаза болуша цуьнга хьаьжжина волчун самукъадер долуш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. ТӀаккха кхидӀа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Оцара цул тӀаьхьа хаьттира Мусага, Ӏалайхиссалам, элира цара: «Ахьа хьайн Деле дехахь тхуна, и хӀун бежана ду?» алий. ТӀаккха: «أسائمة أم عاملة؟» аьлла хаьттина цара. «أسائمة» бохург, саима иза цхьанхьа, хӀу цунаха, цхьанхьа дӀа а лаьллина дезаш долу бежана ду иза. Дезаш долу бежана дуй ша, масалан, дӀа а лоллий, дажош долу бежана ду-кх иза. Иштта и ша дезаш долу бежана ду иза, أم عاملة, я шега болх бойтуш долу бежана ду иза. Масалан, цхьайолу заманчохь хӀинца а хила мега и бежана дӀа а дужий, цуьнга болх бойтуш хилла-кх, масалан, беш охкуьйтуш, тӀаккха кхидолу белхаш дойтуш. «إن البقر تشابه علينا», аьлла цара. «لم يقل تشابهت لتذكير لفظ البقر». Меттахь «إن البقر», баккъалла и бежана, «تشابه علينا», эделла тхуна цуьнан хьал. Кхузахь «تشابهت» ца аьлла хьуна боху цо, яъни и фиӀл муаннасангахь ялийна яц хьуна, «لتذكير لفظ البقر». И бакъар аьлла ша и дош дуй хьо меттахь хьадеана долу. Иза музаккарангахь деана долу дела, мужской родехь иза деана долу дела, делахь ша бакъара бохуш долу дош иза муаннас долчехь. كقوله تعالى, АллахӀа кхечу аятангахь ма-аллара, «أعجاز نخل منقعر» аьлла. Кхузахь «أعجاز نخل منقعر» аьлча, хӀу цунаха оцу и пальми гӀад дуй, и пальми гӀадда бух яьккхина волу аьлла. Бух даьккхина долу, ствол олу цунах оьрсийн маттахь. Иза оцу бух даьккхина долу аьлла, кхузахь, масалан, нахла, ша нахла, аслангахь иза муаннас ма дуй иза. Делахь «أعجاز نخل منقعر» аьлла, музаккарангахь далийна ду кхузахь. وقال Зажжаджас аьлла: «أي جنس البقر تشابه», и бежана, цуьнан тайп, и хӀу тайпана бежана ду иза, хӀу кеп йолуш бежана ду иза аьлла. Масалан, байнаш тайп-тайпана хуьлу-кх, цхьа дерг дуьйхьна долу, тӀехь цхьа горба йолуш санна хуьлу, важа цхьа яккхий маӀарш йолуш хуьлу, хӀора махкахь шай-шай кеп хуьлу-кх оцу бежанашна. И джинсул бакъари, цуьнан и хӀун тайпана бежан ду те аьлла, иза шайна цуьнан хьал эделла, ай илтабаса фала нахтади илайхи, тхуна эделла и хьал, и ахь дуьйцуш долу бежанана тӀенислуш дац тхо, и муьлхарг ду билггал ца хууш. ТӀаккха, фа инна, ин ша Аллаху, ла мухтадун, баккъала тхо цунна тӀекхуьур ду-кх, ин ша Аллах. Ила васфиха, яъни цуьнан куц дуй, оцуьнан куцана тӀекхуьур ду шаьш, ин ша Аллах, аьлла цара. Къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Валлахи, лав лам ястасну, лама буййинат лахум ила ахирил абад». Цара кхузахь «Ин ша Аллах» аьлла, и истисна ца йинехьара, и исключение оцу юкъара ца йинехьара цара, царна цкъа а дуьйхьна, уьш цкъа а тӀекхуьур ма бацара оцу бежанан аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис, цхьаболу Ӏеламнаха гӀийла хьадис ду аьлла хӀара, хӀокхунна кхин йолу риваяташ делахь, чӀогӀа дерг Ӏеламнаха билггал до Абу ХӀурайрас, Абу ХӀурайригара хӀара дешнаш хьадеана хилар, иза чӀогӀа ду, иза сахьихь хиларгахь. Цул тӀаьхьа боху: «Къала иннаху якъулу иннаха бакъаратун ла залулун». Яъни музаллалатун бил Ӏамали, и болх беш, муха эр ду цхьа ваьхьа таьӀна стаг муха хуьлу дукха болх бина, дукха къахьегна дуьйхьна, олла велла, масалан. Иштта и музаллал дац цхьана и бежан. Юкъалу раджулун залулун, баййину зулли. Масалан, олуш хуьлу хьуна раджулун залул олу, иза цхьа билггал, цхьа ваьхьа таьӀна, цхьа тишвелла хьолехь волчу хенахь. «Ва даббатун залулун баййинату зулли», аьлла, бежанна иштта лелош хуьлу хьуна и дош боху цо. «Тусирул арда» аьлча, «тукъаллибуха лиззираӀати». ТӀаккха хӀоцунах, и латта, оцу латтана охана деш бохург ду иза, «тукъаллибуха» аьлча, и латта харцхьара даккхар ма ду иза, охана дечу хенахь харцхьара долу-кх и. И латта дӀадерхьама, и латта, оцу латтана охана деш, иштта бежана дац хьуна иза. ТӀаккха, «ва ла таскъил хьарса», ай лайсат бисакъиятин, я, масалан, и бошмашкахь хи дуьллуш лелош бежана дац хьуна иза. Мусалламатун ду хьуна иза, бариатун минал Ӏуюби, ша мел долу сакхталшаха цӀена бежана ду иза. Ла шията фиха, ла лавна лаха сива лавни жамиӀи жилдиха. Цунна оцу И цунна и цӀокан, и цхьатерра бос бу-кх цунна, масалан, и барула можа бос болуш ду иза, оцу юкъахь кхин цхьа а бос бац хьуна цунца эбелла. Къала ӀатӀаъас аьлла: «Ла Ӏайба фиха», шегахь цхьа а сакхтал долуш дац и бежана. МуджахӀидс аьлла: «Ла баяда фиха ва ла савада». Я кӀай, масалан, бос а бац оцунна тӀехь, я Ӏаьржа бос а бац аьлла. Цхьатерра цхьа бос бежана ду иза. «Къалу ал-ана жиъта бил-хьакъ», аьлла. ХӀинца, бакъдерг хӀинца дийци-кх ахь тхуна аьлла. Ай, билбаяни ттами шшафи, хӀинца кхачам болуш билгалди ахь тхуна, аллази ла ишкала фихи, тхуна цуьнгахь шеко хир йоцуш. Шегахь тхуна цуьнгахь цхьа а шеко йоцуш, я цхьа цакхетам боцуш. Ва талабуха фалам яджиду бикамали васфиха илла маӀал фата, фаштаруха бималъи маскиха захабан. ТӀаккха цара, ва талабуха, цара и бежана лехира, царна кара а ца дира, и бежана, масалан, шайна и хӀоттийна долу куц дуй царна, тӀаьхьарий АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна и билгалдина хилла долу цуьнан куц. Оцу куьцахь цхьа а бежана ца карийра царна, и вай кхул хьалхара дарсангахь вийцина хилла волу жима къонах варий, оцу кӀантагахь бен ма кара ца дира царна. Фаштаруха, цара цуьнгара иза ийцира, оцу бежанийн цӀокан чу деши хуур долчу кепара. Масалан, и цӀока хьалагуллийча, чу деши доьттина, дӀайихкича, оцу чу мел деши хуур дара, оццул дешинаха ийцира цара цуьнгара и бежана. Фазабахьуха ва ма каду яфӀалун мин гӀалаи саманиха. Цара урс хьаькхира цунна делахь а, ва ма каду яфӀалун, и дан герга а бацара уьш, и бежана дукха деза долуша, цунна мах дукха беза болуш. Ва къала Мухьаммад ибн КаӀбас боху: «Ва ма каду яджидунаха биджтимаӀи авсафиха». Уьш герга бацара хьуна, хӀоцунаха и бежана карда, оцу шен куццани, шен дийцина долу куццани. И ша мел долу и куц шайгахь долуш бежана карда, герга бацара уьш, дукха къахьоьгуш а, тӀекхуьуш бацара уьш. وقيل, цхьаболчара аьлла: وما كادوا يفعلون من شدة اضطرابهم واختلافهم فيه. Уьш а дукха чӀогӀа, церан хьал эдала хилар бахьана долуш, дукха чӀогӀа шаьш хӀун дийр ду ца хууш, хьере уьш хилар бахьана долуш, оцу бежанан урс хьакха герга бацара хьуна уьш боху. قوله عز وجل, цул тӀаьхьа АллахӀан дош, وإذ قتلتم نفسا аьлча, هذا أول القصة, хӀара дуьххьара вай дӀадолуш дийцар ду хьуна боху. ХӀоцунах кхул хьалхара вай дешна аятчунна, церан цунна къиссат ду ала мегар ду кхара. وإن كانت مؤخرة في التلاوة. Къуръан дӀадешаргахьа тӀаьхьа догӀуш далахь хӀара аят, وإذ قتلتم نفسا аьлла, аша стаг вийначу хенахь, и стаг вийр бахьана долуш хьадеана ма дуй хӀара ша долу аяташ. Юха цул тӀаьхьа Мусана уьш тӀебахана, тӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, иштта бежана де а дея цунах, оцу стагаха цунна цхьа дакъа цунах тоха деза бохуш, и ша дерг дийцинчул тӀаьхьа, хӀара аят дуьххьара хила дезаш долушшехьа, оцу къиссате, оцу дийцаран начало ю-кх и, далахь а, Къуръан дӀадоьшучу хенахь тӀаьххьара деана далахь а, хӀара дуьххьара дуьйна и дийцар цунна хьалхе ю хьуна хӀара боху цо. ТӀаккха واسم القتيل عاميل. И вийна хилла волу стеган цӀе Ӏамил яра боху. Ара бух болуш хӀума дац цуьнан цӀе Ӏамил яра аьлла. Сахьихьангахь деана хӀума дац цу хьокъехь. ТӀаккха فادارأتم فيها аьлча, أصله تدارأتم. Ша и دارأتم فيها бохуш дерг хӀинца, кхохь кхетам хьалур бу цо. Цуьнан асла تدارأتم тӀера дара, فأدغمت التاء في الدال. Юха таъ оцу дал чу даьхьа, цуьнан идгӀам йина, тӀехь ташдид йолуш, فادارأتم аьлла, дал хилла-кх цунах. وأدخلت الألف. Иштта оцу юккъе алиф, оцу хьалха алиф диллина цунна. مثل قوله اثاقلتم бохуш долу дашах терра. قال ابن عباس ومجاهد аьлла, معناه فاختلفتم. Шу хилпало хилла долу аьлла. فادارأتم فيها аьлча, فاختلفتم فيها, шу оцу бежан хьокъехь, шу и разногласие хилла долу бежан аьлла. وقال الربيع, لا, إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. Аша стаг вийначу хенахь, и са дийначу хенахь, فادارأتم فيها, шу ихтилаф, шун юкъахь къовсам хилира цу хьокъехь, и вийнарг мила ву бохуш. وقال الربيع بن أنس аьлла, تدافعتم. ТӀаккха تدافعتم, яъни вовшех юхабетташ дара шу, أي يحيل بعضكم على بعض من الدرء وهو الدفع. يحيل بعضكم على بعض аьлча, яъни вовше, хӀо цунах юкъе, масалан, пардо дилар муха дара, ша-ша юхаветташ дуьйхьа, цхьаъ юкъе волий, важа юхаветташ, важа юхаветташ, тӀаккха бехк цхьаммо тӀе ца лоцуш, ша-ша юхакхеташ. Цигахь лууш дерг, الدرء бохуш дерг, وهو الدفع, иза юхакхетар, цхьаъ юхатохар ду-кх иза. فكان كل واحد يدفع عن نفسه, церан хӀора вара хьуна ша-ша, ша-шеха шайна тӀекхуллуш долу хӀуманах юхаветталуш, ша-ша ларвеш вара-кх иза, яъни يحفظ عن نفسه, ша-ша ларвеш. والله مخرج аьлча, مظهر, АллахӀа гучудоккхур долуш ма ду, ما كنتم تكتمون. Аша къайлахьуш долу хӀума, аша къайлахьуш хилла долу хӀума, فإن القاتل كان يكتم القتل. ХӀунда аьлча и стаг вийнарг вара хьуна, يكتم القتل, ша и вер къайлахьуш. فقلنا اضربوه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, оха элира, اضربوه, аша тохийла цунна, яъни القتيل, и стаг вийначунна, ببعضها, оцу бежанах цхьа дакъа тоха аьлла, أي ببعض البقرة, оцу бежанах цхьа дакъа тоха аьлла. فاختلفوا في ذلك البعض. Оцу бежанах и цхьадолу дакъа тоха бохуш долчуьнгахьа Ӏеламнехан тӀаккха хилпало хилла, قال ابن عباس аьлла, رضي الله عنه, وأكثر المفسرين, иштта дукхах болу муфассирша, ضربوه بالعظم الذي يلي الغروف وهو المقتل. Цара оцунна, оцу велла волу стаг вуй, цунна тоха еш хилла цара. Цара цунна даьӀахк туьйхира, الذي يلي الغضروف، الذي يلي الغضروف. ГӀадруф, и хӀун ю хаьий шуна, кӀеда даьӀахк юй, хрящ юй, хрящ ю-кх иза. ТӀаккха оцу хрящана тӀаьхьа йогӀуш йолу даьӀахк бохург ду-кх кхузахь, валлаху аӀлам. وهو المقتل. Иза, масалан, оцу метте хӀума кхетча, стаг вуьйш волу, стаг леш волу меттиг ю-кх иза. Иштта оцу дегӀа тӀера, оцу цхьа меттера и даьӀахк тоьхнера цара цунна аьлла. И стаг денвархьама, فاضربوه ببعضها алара АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна цхьайолу, оцу бежанах цхьадолу дакъа тоха юха, цул тӀаьхьа денвала везаш хилла иза. وقال مجاهد وسعيد بن جبير аьлла, بعجب الذنب аьлла. Оцу цӀога дуй, цунна и цӀога дӀадолуш йолу меттиг юй, хӀо цунах копчик ду-кх цунах, адамийн копчик ю иза, бежанийн, масалан, цунна аслу, хӀо цунах, аслу занби аьлча муха хир дара? Оцу цӀоганна и цӀога дӀадолуш ша йолу цунна асл. И меттиг тоьхнера цара цунна аьлла, хӀо цунах Муджахидца, СаӀид ибн Джубайрс. لأن أول ما يخلق وآخر ما يبلى. ХӀунда аьлча иза, أول ما يخلق, дуьххьара кхуллуш йолу хӀума, и меттиг ю хьуна бах цо. И цӀога дӀадолуш йолу меттиг я стагана и дилча копчик ю-кх иза. وآخر ما يبلى, ша и галъяларгахь, масалан, стаг велча, нах и вахка велча, хӀо цунаха, уггар тӀаьххьара хӀаллакьхила яхкаяла дӀайолуш ерг и меттиг ю. ТӀаккха, ويركب عليه الخلق, оцунна тӀера, оцу копчик тӀера дуьйна АллахӀа шен халкъ юха цул тӀаьхьа кхуллур долуш ду. وقال الضحاك аьлла, بلسانها, оцу бежан мотт буй, и тоьхна хиллера цунна аьлла. И стаг денвархьама, цунна мотт тоьхна хиллера цунна аьлла. وقال الحسين بن الفضل аьлла, هذا أدل بها لأنه آلة الكلام. ХӀара ма чӀогӀа ваха, яъни далилан чӀогӀа ваха дерг ду хьуна, мотт тоьхнера аларг дуй, оцу бежанийн багара мотт буй, иза хьа а баьккхина оцу стагана, оцу дакъанха и мотт тоьхнера бохург ду иза. ХӀо цунаха. Иза мелла шен далилангахь чӀогӀа ваха ду хьуна бах цо, чӀогӀа тӀе нисвеш хӀума ду хьуна, хӀунда аьлча и мотт алатул калам, хьан къамел, инструмент разговора ю иза бах цо. وقال الكلبي боху, ва Ӏикримас аьлла иштта, بفخذها الأيمن, цунна, аьтто ност юй, и тоьхнера аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла, بعضو منها لا بعينه. Ша и бежан, полный бежан ца тоьхнера цунах, делахь цунна цхьа дакъа тоьхнера, цхьа меже тоьхнера бах. ففعلوا ذلك، فقام القتيل حيا بإذن الله تعالى. ТӀаккха цара и шен аьлларг дича цара, и велла волу стага АллахӀан пурбанца денвелира иза, денвелла хьалагӀаьттира иза. وأوداجه أي عروق العنق, цуьнан метта лаг тӀехьа, долуш долу и шиъ пха буй, коьрта ши пха, цӀий лелаш долу. تشخب دما, тӀаккха оцу чухула цӀий дӀадоладелира цунна боху, цӀий доладелира цунна. وقال قتلني فلان, цо элира, хьанехо вийна ша аьлла, ثم سقط ومات مكانه, цул тӀаьхьа и вахьа а вежа, ша волччохь велира иза. فحرم قاتله الميراث, тӀаккха и вийна хилла волу стага, цунна и вийна хилла волу стага, цунна и мирас, цунна ирс эцарха, иза юхатуьйхира иза. ТӀаккха и стаг, къиссат чун дагаяхахьа дуьххьара, и вийнарг цунна гергара стаг хиллера аьлла, цунна девешин кӀант хиллера аьлла вара-кх иза. Цо хӀара хьал долуш ву аьлла, и вен вийна, сихха тӀаккха цхьана тӀе а теттина, цунна дисина долу даьхни, цунах ирс оьцур ду ша аьлла, унаследовать дийр ду ша цунна даьхни аьлла шайн дагахь. ТӀаккха и ву, и гучуваьллачул тӀаьхьа, и цунна и йолуш йолу цунна и даьхни, цунна даьхнина юхатуьйхира и стаг, цунна иза, хӀо цунна хьарам дира иза. وفي الخبر, иштта деана хабар ду хьуна, яъни хьадис ду боху ду-кх иза, я асар хила йиш йолуш ю и. ما ورث قاتل بعد صاحب البقرة. Стаг вийнарг вуй, стаг вийначо, ша оцу вийначунна даьхнинах ирс эцна ма дац, بعد صاحب البقرة, хӀара хӀокху бежан тӀехула хӀокху вийцина волу стаг вуй, хӀара дийцар хиллачул тӀаьхьа. وفيه إضمار تقديره فضرب فحيي. Оцунгахьа, ша идмар, яъни къеладаьхьа маьӀна ду хьуна цигахь боху. Идмар, мудмар ду-кх цигахь. فضرب فحيي аьлла. Цунна и бежанах цхьа дакъа туьйхира, цунна и иза денвелира аьлла. хӀокху цунах, «فقلنا اضربوه», оха элира, «ببعضها», цунна аша эцу бежанах цхьадолу дакъа тоха аьлча, цул тӀаьхьа и денвелла аьлла хьахийна ма дац и. Делахь цигахь إضمارا дуьйхьна, ду хьуна цигахь лууш дерг. Цунна и цхьадолу бежанах цхьадолу дакъа туьйхира, цул тӀаьхьа и денвелира. «كذلك يحيي الله الموتى». Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла, денво хьуна велларг, «كما أحيا عاملا», и Ӏамил бохуш волу стаг цо ден ма вара. Цуьнан цӀе Ӏамил хилла аьлла хьахийра имам аль-БагӀавис, рахьимахуллахӀ. «ويريكم آياته لعلكم تعقلون». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта шайн аят, шайн билгалонаш гойту шуна, «لعلكم تعقلون», шу хилийтархьама хьекъале дай, я ойла еш хилийтархьама. «قيل تمنعون أنفسكم من المعاصي». Шу хилийтархьама, аш шаьш шайн синош оцу АллахӀан Ӏеса хиларх юхатухуш. ХӀокхахь таханлеран тоам бо вай, иншааллахӀ. Юххехула вай кхидӀа йолу дарс дӀайоьшур ю, иншааллахӀ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.